and those are still not advanced for them. There's another third of our energy that we for our society, and a third of the color of our pool of water. For the concept, so I'm going to go to the first day. Slatil ja Janek Õiglasel juba üsna ärevad momendid. No mitme või stenaariud sellega, et esimesel katsel tihti kõrgused ei alistu. Rohkem isegi seal kolmandal katsetel kipuvad need ületamised tulema, aga vaatame, kuidas nüüd Õiglasel seekord see teine katse õnnestub. Ja kõrgelt üle. Jaa, see oli 5 meetri hüppe. Oleks aeg küll ja eks Janek sinna poole rühib, et jõuda 5 meetri meeste hulka suhe vaheks. Ja kõrgest ilusti üle ka. No õiglane on teimas võib edasi läinud, seda see telepilt meile ilmekalt kirjeldab. Peale tuleb seda siin juhtu, et teistel meestel on seal 5 meetri potentsiaal, Tšernjavskil veel vist mitte. Aga Janek Õiglane kindlasti üks nendest meestest, kellel see potentsiaal 5 meetri alistamiseks on olemas. Praegu tuleb aga ettevõtta 4.90 ja läheb üle. Valter Espea käeval. Nii on, jah. Ei ole kõiglane teivas hüppes minemas 5 meetri peal. Ja pronksimes Johanne Seermal, kus tema treener kõeldud, Holger Meel ja samuti siis hea tulemus. Saame näha, kas Janek liitub 5 meetri meeste klubiga. Kõik senised katsed on seda näidanud, et valmisolek on olemas. Seis on siis selline, et Sander Moldau lükkaski selle viimase katse 5 meetrile, aga õiglasel kõik kolm katsed selle kõrgus on võimalist kasutada. Vaatame, kas kasutab äkki kohe esimesel ära. Ja läheb üle, aga ei! Kuidagi sinna tellingu pihta mingi... Areeni kommentaator ütleb ka, et kuidas moodi, et Lätt oli ju peal. Aga ta maha tuli, jah, et... Kas ta kuidagi läks selle posti pihta seal jalaga või igalas, et kauget on küll raske innata, vaatame kordust. Aga kõrgus oli jälle olemas. Käed on kenasti üleval ja sirged, nii nagu äratõukeal olema peavad, nii... Ai, ikkagi läks vasaku jalaga, läks Lattile. Läks vastu, jah. Seda siin nüüd jah mitte üles minnes, vaid juba siis, kui ta oli üle läinud. On ka teisel katsel nüüd kõrgusel 5 meetrit. Jander Eil 17.55 ja tõukab ennast hetkel teisele kohale. Valbahi ette.
ja kaletaski palju puudu, aga õiglane enam hüppes ei lähe, kas on väsimus, ebakindlus või samme ei klappinud, saame näha, igatahes üks katse on õiglasel veel ees. Tundub, et pani jooksul palju rohkem edasi liikuma alguses kohe ja sealt juba raske leida seda hüppesse mineku õiget rütmi. Tahtmine viie meetriks küsin endale väikest plaksu taustaks. Nii et Janek Õiglane oma viimasel katsel, Janek Õiglase isiklik rekord teivas hüppes 4.90, täpselt need numbrid, mis ta täna juba alistanud on. Ja vaatame, kas siis tuleb sellele numbrile lisa ja kas tuleb see rekord uude meetrisse 5.00 oleks siis see märgis. Ei tule ka üks. Võrgust oli, aga jälle need tellingud jäid kaugeks. Või võib siis öelda, et lihtsalt ise ei liikunud lisavalt kaugele. Tundus ka, et ülakeha jäi väga kangeks juba viimastel sammudel ja sealt ilmselt jääb ka puudu siis seda plahvatust ja sellist koordinatsiooni kui sellise kange käega minna. Ja neid siis pildis näeme, Rein Sokk, tutvustame siis omsed kommentaatorid ka siin taustal. Ja nii esikohamehe kui teisikohamehe treener. Hinnatud mees ikka oma vallas. Mees, kes siis omal ajal viinud ka Erki Noole tippu. Ja just teivasüppajana ju Erki Noor omal ajal alustas ja Rein Sokk tema treener oli. Kümnevõistajad siis teevad hüppe esikolmik Eesti meistrivõistlustel. Robin Nool ja Sander Moldau siis kindlasti ajavad selle asja suvel korda, et võtavad need pedestali kõrgemad kohad teevas hüppajatena tagasi. Aga meie läheme mõtetega meeste 60 meetri jooksu juurde. Maailma rekord sel distantsil Maurice Greene, legendaarne ameeriklane, 6.39, 1998. aastast see maailma tippmark püsib. Selle vanus siis juba 19 aastat. Ja osalejad esimeses jooksus. Henri Loose isikliku rekordiga 9.00. Tema kõrval meie tubli mitmevõistleja Janek Õiglane, 8.18 tänavu joostud isiklik tippmark. Siis Johannes Treijel, 8.32 tippmarkiga. Siis Mikkel Nurges eile 60 meetris kõrges konkurentsis olnud mees 8.16 rekord ja tema kõrval... Esimeses jooksus siis 5 meest startis. Meie vaatame radasid 4 ja 6. Janek Õiglane, Mikkel Nurges. Esimese startiga saadakse kenasti minema üsna selline võrdne start. Nüüd läheb Õiglane oma teed. Nurges päris hästi seda jooksu ei ole jooksus. Pigem seal teised mehed on juba möödu tulemas. Õiglane võtab jooksu võidu. Esialgne võiduaeg 8.17. Nii et sinna isikliku rekordi rähedale. Ja teise koha saab selles jooksus Johannes Treijel. Ja Treijel kindlasti uus isiklik rekord. Jah, sest Treijel on ikka noor mees ja meeste tõket jooksnud, ma arvan, väga vähe ja päris korralik jooksest. Me teame, et Johannes Treijel on jooksnud meetrised tõket väga kiiresti ja kui mul mälu ei võta isegi kas alla 8 sekundi. Jah, just kui ka eeldud tehes tuleb meelda, et selline asi võis täiesti olla, aga siin kirjas ma hetkel seda ei ole. Aga siis näeme, siit näeme veel korduses. Janek Õiglase minust äärmiselt huvitav on alati vaata seda vasakult kätt. See läheb seal maa ja taeva vahel käib seal iga tõkke ajal. Jah, et eks ta on selline tehnika on ja püüab hoida nagu õlgu paigas sellega. Aga arvan, et korralikud ajad ja arvan, kohe jõuavad need ajad ka meile arvutisse. Ja Janek Õiglane teeb uue esikliku rekordi 8.17, mis oli siin tabloobe mitteametlik, on osutunud ametlikuks. Ja Johannes Treijel 8.23.
ja Mikk Mihkel nurges 8.26 ja ka Mikk Mihkel Arro tegi päris korraliku jooksu 8.27. Ma ei tea, kas ta see aasta ongi kiiremini jooksnudki. Kohe vaatame. Ja Henri Loose sai siis kirja 8.89. Võiks see peab selle tagasi vormis olema. Aga siin meeste 6 meetri tõkkejooksu finaal ja alustame tutvustamist rajalt number 1. Teet Meerits, eeljooksu aeg 8.54. Tema kõrval juba hoopis noorem mees Martin Moldau, eeljooksu aeg 8.35. Siis üks medali pretendente Johannes Treiel 8.23, siis eeljooksus jooksis isikliku rekordi. Siis Keiso Midriks, selle jooksu suursfavoriit. Eeljooksus 8.10, isiklik rekord 7.93. Siis Janek Õiglane, peamine kandidaat hõbemedalile 8.17, tema rekordnumbrid. Siis kogenud Mikk Paabil 8.32 eeljooksust ja hooaja avastajadest kirjas. Tema kõrval Mikk Mihkel Nurges 8.26 eeljooksu aeg. Ja veel üks Mikk Mihkel tuleb 8. rajalt Mikk Mihkel Arro 8.27 eeljooksu aeg. Peamine küsimus, kas Keiso Midriks alistab 8 sekundi piiri ja seejärel juba järgmine küsimus, kes võtab hõbeda? Kas Õiglane, Treiel, Pahabil, Nurges, isegi Arro ja Moldau kindlasti võimalik see ja medali konkurentsi sekkuda. Johannes Treiel rajal 3, Keiso Midriks rajal 4 ja Janek Õiglane rajal 5. Start õnnestub, vaatame, Treiel läheb väga hästi minema võrreldes Pendriksega ja juhib seda võistlust, aga nüüd võistluse keskel hakkab Pendriks omadeed minema ja võtab Eesti meistritiitli. Esialgne võiduaeg 8.03. Tundub nii, et Treiel saab lõpuks teise koha ja kas Nurges kerkis seal viimaste meetritega kolmandaks, paistis nii? No see on üllatus on praegu, et Treiel tuleb medali siin teiseks ja praegu võibolla Janek Õiglane startis kõige paremini minema ei saanud, aga lõpus ta pingutas Nurgese kõrvale, nii et kohtunikud jälgivad seda ka täpselt, et kuidas, aga pigem pakun jah, et Õiglane jäi neljandaks. Ja Mikk Pahabil medalilt väljas, aga sellegi poolest rõõmus loetavasti saame Mikkuga paar sõna siin 10 minuti pärast ka juttu puhuda ja uurida üldse suviste eesmärkide kohta. Kui 7.46 ütleb, hüppab Kaarel Jõeväli praegu kaugust ja läheb võistluses teiseks. Saame selle hüppe loodetavasti ka kordusest peagi, aga praegu vaatame veel tõkke jooksu kordus ära. Ja Anek Õiglen läks esimest tõkkesse väga sisse ja näete, siin tõkked kukuvad pidevalt. Ja huvitav, kes nüüd selle teise kolmanda neljakohta koha siit võtsid ja mis järjestades. Aga tagasi kaugus hüppes. Jan-Martin Vandreht lükatus siis tagasi neljandale kohale võistluses. Tema hüppanud täna 7.19. See hüppe läheb ka lugemisele, aga vaatab nüüd tulemust. Ja seejärel näeme juba Kaarel Jõeväli hüppet seda suurepärast 7.46 veel ka kordust. Et Kaarel on nagu tagasi ütleme suurte sporti ja 7.46 tõesti tema võtta praegu väga hea. Sest teame, et tal oli pöialiigeses olid probleemid, aga tundub, et ta on nendest nagu jagu saanud ja 7.46 on tõesti hea tulemus. Selline see Jõeväli hüppe siis välja nägi. Ja 7.29 hüppas Jan-Martin Vandreht, eks siis parandas tulemust 10 sentimeetriga, aga koht neljas. Ja autosumisel on siis tänased meeste 60 meetri tõkkejooksu paremad. Janek Õiglane saab eile Teivas hüppes sai kullakaela, täna tõkkejooksus siis pronksmedal. Aga kõige suurem üllatuse võibolla tegi tõesti Johannes Treiel noore mehena ja esimest aastat joostes meeste tõkket ja viies juba eeljooksus viis isikliku rekordi 8.23 finaalis võttis veelgi kümnendiku maha 8.13. Ja oma kolmanda Eesti meistriitli sisetingimustes võtab siis Keiso Midriks. On tal ka üks õbe sellelt olalt varasemast ajast olemas, 22 aastat vanust temal ja treeneriks keegi muu kui Andrei Nazarov. Ütleme nii, et eks see Eesti kergejõustikus pere ole ka selline, et kui see juba vähegi, ütleme, Treial veel suht noor mees, aga need õiglased Pedriksid, nad võistlevad ja treenivad nii palju ja nii tihti ühes koos, et isegi kui sama treeningklubi liikmed ei ole alati, siis tuntakse ikkagi teine teist siin Eestis läbi lõhki.
no muidugi see, et Eesti on ikka väike ja eks need inimesi, kes siis Eesti täiskasvanute meistrivõistlustel võistlevad, neid nii palju ei olegi. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath turns cold, I'll be thinking about you. Seconds from my heart, bullet from the door, helpless I surrender, shackled by your love. Holding you like this, poison on your lips, only when it's over, silence hits so hard. 'Cause it was almost love. It was almost love.